Кризиса пула республика экономикин тӗрлӗ йывӑрлӑха ҫӗнтерме тивет. Ҫавӑнпа та ҫынсен ӗҫ вырӑнӗсене тата шалӑвне сыхласа хӑварасси ҫивӗч ыйту ҫуратать. Ӗҫ укҫин шайӗ тата ӑна ӳстермелли майсем пирки паян правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Чӑваш Енри профсоюз организацийӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Анатолий Коршуновпа тӗл пулчӗ. Ҫитес ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен чи пӗчӗк ӗҫ укҫине хӑпартасси пирки калаҫрӗҫ. Паянхи экономикӑн йывӑр тапхӑрӗнче ӑна хӑпартма та ҫӑмӑлах мар. Тӗслӗхрен, трактор тӑвакан заводӑн кӑткӑс лару-тӑрӑвӗ те чылай йывӑрлӑх ҫуратать. Ҫапах та правительствӑн тӗп тӗллевӗ ҫынсен ӗҫ вырӑнӗсене тата укҫине сыхласа хӑварасси, терӗ Михаил Игнатьев. Унтан правительство ҫурчӗн лару залӗнче республикӑн виҫӗ енлӗ комиссийӗ тӗл пулчӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак килӗшӗве йышӑнма правительство нумай ҫул ӗҫленӗ. Анчах кризиссене тата ытти йывӑр пулӑмсене пула ӑна йышӑнма май пулман. Чӑваш Республикин суту-илӳпе промышленноҫ палатин президенчӗ Игорь Кустарин ӗҫ укҫине, ӗҫ вырӑнӗсене сыхласа хӑварасси бизнеса аталантарас ӗҫре пысӑк вырӑн йышӑннине пӗлтерчӗ. Анатолий Коршунов вара экономикӑн ҫынна пулӑшма тӑрӑшмалли пирки каларӗ. Ҫакна ҫирӗплетсе Иван Моторин, Анатолий Коршунов тата Игорь Кустарин виҫӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев.